I ljudi, nastavljamo, evo, Sirius Sam, ovo je 4. faza, idemo. Idemo u govna. U govna! Krećemo. Jebote. Stani, čekaj. Jao, sećam se ovoga, dobro, da smo igrali s Pajom. Jao! Ovi mali ružni s ovim očima, zelenim, što nemaju glavu. Toro, čujem ga. A 100% će mene da krne, jer ja sam Baksus. Čujem konjanika. Evo ga. Opa. Jel te pokupi? Brate. Zalete se. Jao, mene pokupi. Vidio sam. I jao što sam otišao u Lipovac. Ja sam se ustro, ne znam da gledam više. Lipovac je inače selo pored Kruševca, da znate. Lipovac i Lipovac. Znaš da imam 3 health. Ko će prvi da umre da su živi? What the fuck, brate, ja neću da umiram, nema šanse. Ja isto. Jesi umro jednom od početka? 2 puta možda, ne znam. Jednom valjda, ne znam, 2 puta, ne znam. Jao, moramo da snimamo PvE, brate. To je bogovsko. Jao, ubi me. Sačmaraš samara. Do kurca. Ubili me, pogledaj me vratilo, jebote, ja ne verujem. U Lipovac, pa znam. Bam. Bam. Jao, raketice kad krenu. Bam. What the fuck? Prevrnuo sam ga je, samo je pao na stranu. Šta je s ovim smrdljivcima? Gle, koliko ih je, bre. Alo, bre. Vidi ga ovaj. Ševenti. Što me usrao, jebote. Bau. Kakvi smo lipineze, ali kad krenu... Opa. I kao što vidite, Jovan je zabao, zato što ima izuzetno kvalitetan internet. Evo ga Jovan, stigo je. Stigo je. Jao, pokupi me. U letu, majke mi, pukao sam ga, zašio sam ga. Šta je ovo? What the fuck? Evo, tom stvorenju ide 1 metak. Ujebote, ne može da umre. Šta je ovo, bazuka laganezi? Baca neke vatrene kugle. Ne! Ubio i mene i tebe. A dobro. Čekaj da probam nešto, nemoj da ulaziš dole. Da probam nešto. Da vidiš da je možda završiti. Do kurca. Bik, brat me. Bikadžija. Jo se tikadžija se. Jao, bre. Ulazi, majmune, požuri. Ulazi. Kostolomci. Ulazi. Što me bacili, majkin ga nabijem. Ja moram da poletim. Želja. Popni me da uzem ovo gore, ej. Čekaj, nemoj. Ne znam kako izađem iz ove vode. Ti si bre. Jao, nešto skiči. Na enter se uzima, jebi ga. Pa šta ih bacaš ka meni? Malo. Ubio sam u ptičurinu. Quadra kill. Dojade bi su mi, mora da... Brate, ne hajem. Kada ćemo da bacamo signale, Matos? Da bacamo signal čim uzemo plazma gun. To su signali s paštori. Mali signali. Beži bre. Ma beži bre. Kakav je to krst? Da bi prešli dalje. A da. Sjećam se krsticu. 50 krstova.
Jednog armora, čekaj da uzmem. Jebot armor, aj dođi. Oh, what the fuck, brate. Jebem ti kako sam se usro. Je rekao ovo mrtvo. Kad ono oživi se. Aj dođi da se požuri. Trčim, čekaj. U planktonu, druže. Gde si? Sad kad mi priklješte vrata opet. Neće. Za malo. Malo pre mi priklješte dobro. Da te preklješte, majmun. Priklješte. Puška. Plus 5 raket, suvo volim. Oh, what the fuck, brat. Oh my god, what the fuck. Oh my god. Pati, mato se. Uhvatio sam. I sad ću da livujem. Što si me pukao, majmune. Ciganski. Zatvorili mi se vrata. A dobro, došao sam Oh! Kostolomci. Oh, what the fuck, gledaj ovaj zagličovali se, brate. Oh, morao sam. Jel tako, Jovane? Jel tako, Jovane? Pa ja sam spasio da ne. Spasio sam te. Aha. Spasio, jao dole srce. Znam, sad će da ga uzemo, čekaj. Če pređemo u Wall of Darkness. Daj moru uništimo, nervira me. Što se tiče morale, ja sam morala to da uradim. Vratio sam u kosti u srculencad. Jao! Kostolomija. Kostolomija, ti i ja. Gdje ćemo? Ja uzmem amuniciju i... A mene ne pita će loć. Jao! Mrak! Jesi ti srušio? Ja. A što? Si mora? Morala sam. Aj sad ću ti kažem. Što se tiče morale, ja sam morala to da uradim. Kako sam lep krug napravio kao ovih. I moram. Što sam ga... Pređi Wall of Darkness, dođi. Pređi Wall of Darkness. Gde je? Evo ga vam, dođi. Evo ga, srce. Ja uništavam baklje, čekaj. Idemo, ajde, izađi. Čekaj da uništim baklje. O, ne mogu, dok ne pobijemo konjanike. Uništio sam baklje. Što, majmune? Ne znam. Ti si bre retardiran. Jer imaš neka. Evo Šta? nik tamo, da li mogu tamo da dovatim? Sad će ovdje doći. O. O. Da bog da tu bili majmune kad si bagasio baklje. Izlazi. Jo se cigano se. Plava ciganko. Plava ciganko. Čekaj da uništim baklje. Ajde majmune, jebale te baklje. Ajde majmune, ajde brate, ajde majke mi. Dođi brate, ne znam, dođi. Upadaj. Kurac. Evo na gulac. Evo gulac. A! Jao, zatvoriš nas, prodali nas. Jao, prodali nas. A oni mogu da prođu, a? Pa oni mogu, oni su manji od nas. Da ja da Sad ja sam čušnem. kao korupana. Ne hajem. Opustite me. Klaustrofobičan sam. Kašafobija! Kabija! Ja ću da umrem. Usro sam se. Is it best you can do? Ajde bre. Bacu izjavu. Evo ih konjanici. Evo su konjanici. Što trče okolo, šta? Neki ritual, šta? Sad kad ih... Jebem li vam majku? Bam bre, pička vam.
Oh, what the fuck? Jovane bre, ne mogu da igram sam. Zabam se sve, požuri. Evo, ubiše me sad. Prodaše me. Bam. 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 Jel idemo? Aha, samo da gasam svjetlo. Dođi, majmu, ne jebalo to svetlo. Dođi ovamo. Pa de? Ja tamo gdje sam ušao, tamo treba da izađem. Jeli? Ti si premotao, Jovane. Brate, ne znam, prati me, ne znam da treba si ide, jebote. Ne, bez jebancije. Prošao sam kroz neka vrata. Sad sam kod neke vode. Kod vode sam. U nekom zamku sam. Evo se. Vidim te, vidim te. Vidim što ima unutra. Nema ništa. Aha. Uzeo sam stone ang da prelazimo dalje, majmune. Kaže nema ništa. Ono je krstićeno. Da. Egipatski ključ. Ne hajemo. O, Tommy gun. Jao, ovo obožavam bre. Slavimo. Puci tu, puci. Puci ovo, puci ovo. Ne treba, to se puca. Puci, vidiš da izlaze odatle, majmune. Dobro, nemoj više. Ode municija u propast. A jebi ga. Izlaze još odatle. Konjanici. Gdje? Tu su. Ne brini se ništa. Ovdje smo upali. Evo vam. Majke ti ga nabijem. Ti se ustro. Jesam. Ljudi, ja mislim da je sljedeća igrica koju ćemo igrati Survivors. Da, to se poštuje. I to je... Slomio sam. Nemoj, majmune. Moram. To su egipatski čuvari. Ubiće nas. Jao, neki most. Ne smijem da ga prođem. Jesi prešao most? Pređi, majmune! Majmune! Jel pređi? Pa pređi, brate, šta si stojao tamo? Jedi govna, majmune, šta si stojao Ja sam tamo? upao u govna. Septička jama, 100%. Ljudi, to je bilo to. Završna faza. Vidimo se u sljedećem videu.